Ini kan kali dah. Yo kali toh Pak. Bapak yang ngomong jalan tol. Mata iku, Pak. Ya ngerti ini maksudnya ini loh. Jadi itu kan umpama itu kali kan ombone 10 meter iki. Anek kodok. Arep nyebrang kali iki, arep nyebrang kali. Kodok kan sekali mencolot kan 2 meter. Sedangkan kali ambane 10 meter. Berapa kali loncat kodok supaya tekan seberang kali? Ya 5 kali loncatan toh Pak. Salah. Sing bener iki sekali loncat goblok. Ya terus nyebrangnya piye? Nyebrangnya yo ngelangi no. Ngene ngek. Ngek. Ngek ngono ora mencolot goblok. Ora ngandel. Ayo. Golek kodok mencolot yuk. Bapak Pak.